Jadi, mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hamuna tulang nami Siagian. Di Panca Moro, di Panca di hamu. Songon na tangkas diboto nami, naung jumolo borhat ma dapot Tuhanta, na mangoloi hami, sada ina santong di bagas on, i ma boruna. Alani, hami ma dison, nunga rade hami mandapothon hamuna, tulang nami Siagian, mulai kapan kita. Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon. Loloan na saur matua. Andorang so hupasahat hami angka hata dohot sibahenon nami, parjolo ma jo hami na mardongan tubu, masih bisa jadi di hita na mardongan tubu, asa dos rohanta. Di haroroanta on ma i hita sian tulang, bona tulang dohot bona ni ari. Jadi andorang so sian hita hulahula i na rohangku, hupasahat hami ma jo parjolo tu hamu. Anak, boru, bere dohot ibebere. Pasahathon angka hata na uli na denggan di hamu boru nami. Sada ma hatanta, bere, gabe jala horas ma, mauliate ma. Laos songon i ma nang di hita, ris ma hita na rohangku pasahathon angka hata na uli na denggan tu berenta. Sada hata ma hita, gabe ma jala horas. Loloan na saur matua. Tapuji ma Tuhanta. Ai dilehon dope tingki na lehet on nuaeng di hita laho mangadopi ulaon parsaurmatuaon ni boru nami, iboto nami, i ma Ompu Zeslin boru Raja Tutur. Dison ro hami sian tulangmuna Siagian. Adat hombar di ulaonta di bagasan sadari on. Andorang so hutorushon, laos dison do haroro ni sian punguan, punguan ni Raja Siagian, anak, boru, bere dohot ibebere na adong di Binjai on. Di hamu Ompu Zeslin Doli, ala rap anggota do hita di tonga-tonga ni punguanta, punguan Raja Siagian. Molo masa sisongon on, adong do tapatupa anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga. Molo pe laos di tingki on hupasahat hami anggaran dasar na tapatupa i, Las ma rohamu manjalo. Antusi hamu ma hita sama-sama di Binjai, alai tong do marserak. Na maol na mura tong laho papunguhon. Jadi on ma na halehetansa nga rap pungu dison, dison ma hupasahat hami songon anggaran dasar. Molo tung songon i pe na rap patupahon do hita disi. On ma rasa duka sian punguan ni Raja Siagian, anak boru, bere dohot ibebere na adong di Binjai. Jalo hamu. Hulanjuthon hami ma muse. Dison nunga jongjong hami di haroro ni tulang, bona tulang dohot bona ni ari. Nangkin dihuti natulangmuna do. Boras sipir tondi songon singkat ni eme na marlundu. Didok natuatua, sapir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu tu joloan on, lujuluju ma nang angka pansalongan. Laos di ulaon saur matua di tingki on, sian hami tulang, huboan hami tulang, bona tulang dohot bona ni ari. Rap ma i dohot hulahula na marhahamaranggi, ulos godangna saluhut. Ia hasahatan ni on parjolo di sude pinompar ni ibotonami manang borunami on. Opat. Ris ma nasida sada be, laos songon i tu pahompu. Ai nunga tong marpahompu sian boru siangkangan, songon i nang boru Sipaidua. Jadi dapotan ma i. Laos songon i ma pasahatonnami ma muse tu hamu na marhahamaranggi Panjaitan. Songon i ma muse tu ibotomuna, ibeberenami. Jadi na mangihut annon muse ia hasahatan ni ulos na naeng sipasahatonnami sian tulang, bona ni ari, rap dohot hulahula hamaranggi. Mauliate ma. Jadi sian tulang, bona tulang, bona ni ari, Siagian nangkiningan, ulos na ganjang sitorop rambu, pasahat nasida sampulu lembar. Jala naung pasahat nangkin hapeahanna, ualu ma. Tu sude ma pinompar ni inang on, tu pahompuna, sian boru siangkangan, sian boru Siberdua, baru tu na marhahamaranggi, baru tu edana, ualu nangkiningan i. Ualu nai, hamu ma annon na mangatur. Songon dia annon hasahatan ni ualu nai ate. Nga be na jelas be. Songon i ma nang di borunami. Ala haroro nasida nangkiningan i hamu. Tulang, bona tulang, bona ni ari, punguan dohot hulahula na marhahamaranggi. Baen hamu annon na pasti. Jadi mauliate ma, molo hami nunga rade hami, alani jala on ma musik na parpuluanta. Jala songon nangkiningan muse do hamu, ba songon dia. Ala annon songon hami nangkin kebetulan tu ulaon na nunga pala bawa, i ma Raja Guguk. Molo taringot di tingki on, holan na manjalo haroromuna on dope hami di hamu tulang nami. Anggo annon, tu muse hulahula nami Raja Guguk, adong do tingki annon muse annon adopan nami hamu, i ma andorang so mangampu annon hami hasuhuton. Songon i ma boban nami tambang. Mauliate ma di hasuhuton. Jala memang i do pangkataionta, ria raja na bodari. Olo. Hombar tu ulaonta ala ulaon saur matua do na taulahon di tingki on. Olo. Lagi. Las ma roha nami disi. Jadi oke, jala on ma musik tengah raja. Di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami tulang Siagian pasahat adat tu saluhutna pamoruon nami dison. Baen damang ma musikna na hombar tusi. Jadi. Jadi songon i ma di hamu amangboru nang di angka saluhutna pahompu nami. I ma na boi tarpasahat hami adat sian hami tulangmuna, bona tulang dohot bona ni ari. Las ma rohamu di naung hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Dalan pangidoan ma i tong tu Tuhan Pardenggan Basa. Anggiat ma di hamu saluhutna tu joloan on ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Suang songon i ma secara khusus di pahompu nami Jeffrey. Anggiat ma tumibu ro sirongkap ni totina, manjou sian na jonok, mangkirap sian na dao di sirongkap ni tondi, pasahaton ni Tuhanta di ibana jala lam tu hipasna tu joloan on. Laos songon i ma nang di bere nami be, Ompu Jesi Doli, lam tu hipasna ma ho bere. Memang mansai borat do di pingkiranmu di na masa on, alai pos ma rohanta tu Tuhan. Molo lam sehat ho, lam las roha ni angka pinomparmu on tu joloan ni ari on ate. I ma pangidoan nami sian hami tulangmu, bona tulang dohot bona nami. Songon i ma sian hami di hamu hasuhuton bolon, beta adong na naeng sidohononmu. Gabe ma tutu angkup ni horas. Hami pe tonggo mandok mauliate tu hamuna, di hamuna pasangapi hami tulang nami, bona tulang bona ni ari dohot siampunguan Raja Siagian. Di naung tangkas tutu huida hami di holan ni rohamuna i, di naung rohamu nangkin mandapot hami. Nunga diboan hamu nangkin i ma boras parboa pir. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma tong pansalongan. Pir ma tong tondi nami, jala luju-luju ma tong angka pansalongan. Laos songon i do muse na pinasahatmuna muse holan ni rohamuna, i ma ulos parganja sitorop rambu. Sai anggiat ma tong angka siganjang umur jala sitorop pinompar ma saluhutna keluarga, lumobi ma di pinompar ni dainang on. Laos mangihut muse, dipasahat hamuna muse hata pasu-pasu, hata pangalengan. Anggiat ma tong di hata na uli na pinasahatmuna i, asa dijangkon hami tu angka na ro, lumobi ma di pinompar ni dainang on. Dohot siampunguan na pinasahatmuna angka landasan, i ma tu tonga-tonga ni keluarga tingki on. Hami pe tonggo mandok mauliate. Alani i, dohonon nami ma tong, bagot na marhalto ma inna di adat robean. Horas ma hami na manjalo nangkin angka landasan siampunguan i, marlipat ganda ma tong singkat ni i di hamuna mangalean. Asa on pe di hamu tulang nami, naeng ro ma hami laho manomba-nomba hamu, i ma tulang nami, bona tulang, bona ni ari nang siampunguan ni Raja Siagian. Holan on raja nami, tung songon dia pe annon na boi tumbahon hami, didok natua-tua do, ndang suda pulung nang pe so sangkup gabe palia, ndang suda sambahonku do ulam iba, Natal pe sibaenon sadia. Antong pos roha nami. On pe parmusik nami. Gabe raja nami. Asa borhat hami laho mandapothon tulang nami, bona tulang dohot bona ni ari. Gabe. Dohot siampunguan ni Siagian. Baen hamu ma jo musik na marsuru. Gabe dulu. somba ni Siagian, na pasahaton nangkiningan, dohonon nami ma, sititi ma sigompa, hodong na siruma. Otik so ania pe nangkin na boi sombahon angka na pinompar on, sai Tuhanta ma anggo na boi. Pasahat hami ma tuan. Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon. Ia hami tulang, bona tulang mula ni ari. Rap dohot sian punguan ni Raja Siagian, anak boru, bere dohot ibebere. Mansai las rohanami di na ro hamu manompa-nompa hami. Asa himutur angka inna angka dabu ebeng-ebeng. Ro hamu manompa-nompa hami tulangmuna, huhut dibaen hamu mardongan hepeng. Asa balok na marhalto ni angka di robean. Horas ma hami naung manjalo. Ditambai Tuhanta ma pasu-pasuna di hamu marlipat ganda naung mangalean. Asa di solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaon saur matua ni boru nami, iboto nami di tingki on. Saluhutna hamu pinompar sahat ma hamu gabean. Sahat tu. Baen damang ma hasahatan laos padou ma tu sitio. Jadi, ala ro dope waktu dongan sahuta nami, era-era 15 menit nai. Jala pangkataion bereng hamu ian do persiapan nasida. Ai dikira lokasi makanan. Unang annon tabaen dapot waktu jam 1 hape, ndang reri pe mangan. Di dia be pature. Pare hamu jo, nga ro persiapan nasida, alana 10 menit nai nama. Jala di dongan sahuta nami, ala songon na bodari pangkataionta, mangkirim do hami di tenagamuna di hamu dongan sahuta nami. Asa tong koordinasi hita na mamereng. Alana annon di lokasina di paboa. Jadi mangido hami. Ala kebetulan adong dope waktu 10 menit nai, sannai nama na so masuk hulahula. I ma hulahula na poto. Ba, nama hamarang, adong dope. I nama. Nangkining. Jadi, di hamuna hulahula nami na marhahamaranggi. Na parjolo Raja i Sitorus. Na paduahon Raja i Siahaan. Na patoluhon paopathon nangkin Raja i Siagian. Na masuk. Na palimahon Raja i Hutauruk. Sada nai Raja i Simanjuntak. Mauliate ma. Pas jala gabe ma. Jadi, paduti ma tu hulahula na poso. Wah, semangat ma hita. Nah, nanti ada tersikap sudah terhula. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami, hulahula na poso, Raja i Sormin. Masuk ma tu alaman nami. Mauliate ma di hamuna amangboru nami, molo hami sian hulahula Siregar Sormin. Nah, di hita keluarga Siregar Sormin. Songon i nang haha doli Nainggolan, boru nami, bere dohot ibebere. Hombar di joujou ni amangborunta, ro ma hita son. Maradi ma hita. Di jolo ma hita, di jolo. Ah, disi ma tapaima. Tapahatop, bereng hita tingki. Ah, lebih cepat, lebih bagus, ya, protokol. Nah, pahatop hamu ya, pahatop hamu. Wah, maradi. Di hamu hasuhuton. Gabe, raja nami. Ro sian dongan sahuta, ninna. Oh. Katering na sian, dia jolo masuk ma hami ate, sama di jolo. Ya, ini jolo. Jadi, mauliate ma di hamuna amangboru nami, keluarga Panjaitan, molo sian hami keluarga Siregar, boru Peliwet, doli Nainggolan. Nga rade dison. Baen hamu ma panongonan. Jadi, di hita, molo boi didok parjolo, asa didok hita di na manomu hulahulanta hita, hulahula naposo. Tarlumobi ma di anak nami, Amanta i ma, asa didok ma tutu, ro hulahulanta. Jadi, di hamuna parmusik nami. Gabe raja nami. Alana i ma hulahula nami, hulahula naposo, raja i Sormin. Gabe. Baen damang ma gondang panomunomuanna i. Gabe na uli. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Nunga dos hami di tonga ni panganjana, hombar di adat parsaurmatuaon na nunga diboto nami. Tarsongon on ma ra konsep ate, alai konsep do na boi paturehon do. Memang sada do hita Siregar, ndang adong dua. Alai nang na hua pe, ingkon arga do di angka dongan. Jadi na rohangku songon on ma, molo na mandok hata, sada ma sian hamu angka anggi nami na adong hudapot hami di jolo. Jadi molo hami do pasuhuton, sada do hami, pinasahat hami. Jadi pasahat do hami. Jadi mangkatai hita, Guru. Ya, boleh, boleh, boleh. Dison ro hami manggohi gokhon hujuhujumuna, i ma di siala naung jumolo dialap Tuhanta, iboto nami, hulahulana. On ma hami hulahulana, hulahula naposo Siregar, na adong di tingki on. Tung songon on pe roro nami, las ma roha, las ma roha ni tondimuna. Hubuat hami boras pir tondi. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Lujuluju ma na marhapangomoan. Emma tutu. Molo iboto nami on nunga sonang be dilambungi Tuhanta i. Di lae nami, di amangboru nami ma dohot sudena pinompar. Molo boi nian lam denggan ma tu angka partingkian na naeng ro. Molo mamereng jabu baru dibangun bagas manang jabu, sian jolo do dibereng jabu i. Bagak, uli, jeges, dibereng angka situan na torop. Alai molo nga marujung ngolu sada na tuatua, sian pudi do dibereng. Boha do di pudian ni iboto nami, hamuna na markeluarga, alai na pos do roha nami. Angka na burju do hamuna amangboru, bere nami, pahompu nami saluhutna. Ingkon burju ma hamu tu lae nami dison. Asa ganjang umurna. Nasida laho mangajari, padimun-dimun hamuna tu angka tingki na naeng ro. Molo hata ni Tuhanta di Psalmen 37 ayat 5 didok, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Diuduti di 1 Petrus 5 ayat 7 didok, tinggalhon hamu ma saluhutna na niholsohon ni rohamuna, ai disarihon. Songon i ma hata sian hami, dongan tubu ni tulangmuna, hulahulamuna, na sian Bagaru. Bengkulu. Songon i ma di hita mula di perkataan. Jadi kan ulaon saur matua di laengku dison dohot di helangku dohot di ibagerengku si Purba dohot si Rumahorbo dohot sude keluarga. Lae, sasintongna holan hubege hami dari Selasa pagi malam, pintor songon na minggu do rohanami. Hubege hami, hubege. Boha ma baenon ni helangki nuaeng dohot angka ibotona i dohot laengki. Marangku lae. Hurodomi hami tuson. Mulai sian Sumatera Barat sahat tu Barat Sidempuan macet. Sian Sidempuan pe sahat tu Tarutung 4 jam hami lae. Asa anggiat nian boi pajumpang hami dohot ibotongkon marangku. Ai sarupa roha do iba on. Tingki na ro tu Bengkulu dohot angka ibeberekkon. Alai pos ma rohanta. Nunga sonang be ibana. Nunga sehat be ibana sian sahitna i. Hamuna ma nuaeng angka pinomparna. Nunga i huroha pandok ni Tuhan di ibotonami on. Ndang jolo dipaima manggoarhon sian anakna i panggoaran ni ibana. Alai mauliate ma di ho laengku. Pos ma roham. Nunga dijalo nangkaningan ulos sampe dia sian tulang. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on tu sehat na lae. Padibu-dibu saluhutna angka pinomparmon, tarlumobi ma di parumaenmon di na managam pasu-pasu hita laengku. Asa anggiat nian di pudian ni ibotonami on angka parsaulian ma ro tu joloan ni ari on. Dapot ma angka na niluluan. Jumpang ma na jinalahan. Suang songon i ma nang di laengku, sehat ma ho laengku. Tung pe nang marsirang hita sian ibotongkon di bagasan na tapalu-palu apalagi tingki on, alai martangiang ma hita. Tuhan ma na tongtong na mandongani hita. Ro do hami saluhutna hula-hulamuna, tarlumobi di angka hela i dohot borungku dohot berengku. Godang do hami dison hula-hulamuna di Jambi on, di Berandan dohot di Bengkulu. Jadi molo tung adong angka sihohotmuna pe angka haduan, boi do hamu martukar pikiran dohot na di Jambi on dohot na di Berandan, baen angka hela, dohot angka borungku. Jadi pos ma rohamuna, on ma hami. Tung songon on pe nang di haroronami laengku. Hami ma naeng hula-hula naposo sian pinomparmu laengku. Las ma roha ni ibana dohot tondimuna. Songon dia pe na boi hupasahat hami annon hombar tu na nihatahon ni angka raja ni tuturta dohot angka di pangkataionta. Pos ma rohamuna, i ma na boi tarpasahat hami. Jadi ro tu na metode uda nuaeng, molo hami songon metode nami di ginjang on. Di pas uda manang par Berandan, baru saya manang dohot. Jadi, tapaganjang apa laut tiga teh. Jadi, di hamu amangboru nami. Hami sian keluarga Siregar, sabotulna manepek i do. Alai nunga songon i adat na bodari saur matua, gabe marepas hita. Molo dung marepas, na mengkel ma tutu. Jadi alani i pe, di amangborungku dison, molo tung pe tangis son marhite hata ni Tuhanta dohot ope na ro di buku ope, i ma baga. Dan pos ma roha ni amangborungku, jonok do hami dison. Manang songon dia na masa sogot, las ni roha arsak i. Anggo tu amangboru, pujionku do gabe tarpendam rasa. Ate amangboru da. Di hamu pahompu. Molo ompung tidak panjang lebar mengajarkan. Pesan dan kesan yang saya sampaikan, karena kita bukan. Jangan buat yang baik sama Bapak, tetapi buatlah yang paling baik. Itu pesan. Kenapa? Tidak orang lain membuat yang baik sama Bapak dan keluarga selain daripada diri kita sendiri. Asa ganjang umur ni Bapak, di hamu na masuk dia. Ya, ompung, ya? Au cerita semalam waktu datang ke rumah, kami bawa mama berobat ke Medan. Itulah upaya kita. Manusia hanya sebagai perencana, nanti kita juga daripada segala rencana yang terbuat hanya oleh Allah. Karena kalau Dia bersabda, maka itu nyata dan tidak bisa dipungkiri oleh siapa. Maka inilah kenyataan. Ndang lomo, lomo. Yang penting agar mamanda sehat, tetapi Tuhan yang akan sehat berhingga lama-lama. Ya, jadi di balik pengasuhan keluarga, godang dipangido angka na mangasih roha, pos ma rohamuna. Ndang adong na so tarpatupa Debata, alani ma di sude. Antong, hami sian keluarga Siregar, hulahula naposo. Adong hata ni natuatua, mangkup pe hami suda, toho pe tutu. Antong didok natuatua ate. Tombak ni Simalungun ninna, hatubuan Simarhorahora. Mago ma angka na lungun, ro ma sihas. Hei, ma tutu. Parpomparanmu amangboru, amangboru. Martinangi margiligi amanta martua Debata. Nunga tubuan pahompu sian boru. Pos ma roham. Ndang hurang pede tanganta mangido. Jala ndang hurang ganjang tangan ni amanta martua Debata pasahathon do. Tagan ma di haroro ni pahompu sian anak. Ate amangboru. Jadi alai hami ndang pola ganjang dohonon nami ate. Alani ma partingkian hajat sada. Jadi, hombar di pangkataion na mulai, opat ulos. Las do roha nami umpingkiri. Alai, molo Indonesia merdeka 45. Opat do dohonon nami, pangkataion na mulai. Alai lima pasahaton nami. Songon on ma partorbingna ulos sipasahaton nami. Dapotan ma hamuna opat bere dohot ibebere nami. Sada ma mewakili pahompu. Parsanggoman, parsongon i ma sangkap nami. Nah, jadi, na tangkas be. Atau, asa boi bahasa hami sahat-sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga ro hami sian hulahula naposo. Sampai gabe, sampai gabe. Hei, bagi ma ulos tadi. Nah, bagi, bagi. Nah. Gabe. Jadi, na marpargual pargonsi, ya, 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 ya. Ya, ya, Pak. Kami nunga diboto ho. Ya. Kami amat do manogot Pinataru Botari. Naeng ma hami dison. Sahat angka na denggan tu ianakhon nami. Gabe. Didok natuatua sianjur mula-mula, na sianjur mula tompa. Baen damang gondang mula-mula, padomu anakku. Gabe. Mauliate ma. Gabe. Amangboru na burju, huboan hami dison, ulos sitorop rambu, hombar nampuna nami. Anggiat ma tu joloan ni ari tutu, torop barita gabe, torop barita mamora di hamuna amangboru nami, nang di hamu angka ianakhon. Jala torop ulos na ganjang. Ganjang barita gabe, ganjang barita mamora, tumpahon ni Amanta Martua Debata di hamu, nang songon i da, nang songon i. Iya. Marpasahathon ulos ma hami. Antar songon on ma ra, adong do dalan sian Budi, mardalan. Oh. Songon do bere sian kanan i. Nah, tenang. Atau jadi, orang atau jangan hamu mandi. Jadi, alat parjual parduksi. Ya, dirasa nanti. Didok natuatua, dibuat kotor-kotor, dipantikkon di tano liat. Iya. Naeng ma hami manortor dohot mangaliat. Baen damang ma gondang liat-liat. Gabe do. i ma na boi tarpatupa hami. Alai adong pe sahat songon on amangboru. Molo hurang ninna rohamu di pambahenan nami, antar songon on ma nian. Jonok do hami di Cengkituri. Jadi arian dohot borngin laho manjalo molo hurang singkop ninna rohamu. Jadi alai mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Molo ndang, anak on jonok do di Belanda. Nah. Jadi kebetulan martelepon hami dohot anggito na sian Belanda dohot uda parbinjang na jatuh. Jala dohot do nasida di na martonggo raja di Manggarai. Jadi molo tung pe ra sala konsep nami na huulahon hami na biasa, sasintongna memang ndang na mandok na mangkurangi di angka adat nang ni hatamuna. Konsep ni huhatahon tu amanguda nangkaning, ingkon adong do sada ulos sitaripak tu ibebere nami. Halak si Purba dohot halak si Rumahorbo. Alai ala memang songon i partingkianna, adong dope songon sada nai, pala hamu ma tingki laho hami mangurusi nasida. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami raja i Siregar. Nangkin pola tangkas ditegaskan hamu ise na manjalo ulos. Alai mangido maaf hami. Dok sala teknis nangkiningan di angka nami na mangaturhon na manjalo ulos i. Olo. Jadi sonari tutu na i hamuna, pasahatonmuna ma tu anak nami. Asa waktu tu ditangihon hamuna, ditangihon hamuna, asa ma dibege tu waktu, asa na jou ma sian dao, manggora ma sian dao, sirongkap ni tondi ni anak nami on. Jadi, kawan nami, pasahat ma tu hamu, pasahat hamu ma tu anak nami. Jadi, pasahat hamu ma. Nah, udah pelamar godang ini. Jadi mauliate ma amangboru, i ma na boi tarpatupa hami. Pos ma rohamuna, anggo na uli na denggan asal hita masipaoloan, rade ma hami sian hulahula. Ai nang suda honongmu. Jadi, raja nami. Jadi tongtong ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata, di siala dilehon do hahipason tu hita, tarlumobi ma di hamuna raja i, hulahula nami Siregar. Tong songon i ma tutu, tong hulahula nami na ro sian Bengkulu, di ma saluhut dapot. Dapotmuna hami, hahipason hami, hamu pe pas mandapothon hami. Ia pala tingki tutu di na ro hamu mandapothon hami, i ma di ulaon parsitaruon matuaon ni. Atas waktu hamuna tutu. Diberi tondi, jadi ni eme na martutu. Dohonon nai ma songon nidok ni natuatua. Pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma sude tondi ni pomparan ni itomuna on. Mansai luju-luju ma nang angka. Iya, aduh. Songon i ma situtu nga dipasahat hamuna ulos na ganjang sitorop rambu. Rap do tutu di tangiangmuna, songon i di tangiang nami. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, siganjang umur, sitorop pinompar ma tutu angka pomparan ni inong nami on. Jala binotomuna ma haduan di tangiangmuna i, barita gabe, barita horas dapot ni pomparan ni natuatua nami on. Jadi raja nami, songon i nang angka hata pasu, hata gabe naung pinasahatmuna nangkin tu hami, tarlumobi tu pinompar natuatua on, hamu mandapothon hami. Ro ma hami tutu laho manopot. Didok natuatua, ndang suda inna bulung nang pe so sampot jadi padian. Ndang suda inna uhum manang marsomba tu hulahula nang baenon na so sadia. Dibahen i do raja nami, barani hami hamuna. Jadi antar songon dia pe annon na boi patupa pomparan ni itomuna on, na gabe balashon rohamuna. Sai Tuhanta ma angka mamasumasu, dapot ma las ni roha. Jadi songon i ma hata sian hami. Jadi di hamuna parmusik nami. Jadi raja nami. Hami tutu di na laho manombanomba hulahula nami, hulahula naposo Raja i Siregar. Jadi. Baen damang ma gondang manang musik na hombar. Jadi raja nami. Jadi di hamuna hulahula nami Raja i Siregar, di naung ro hami nangkin mandapothon hamuna. Molo tung songon i pe boi hupatupa hami dohot nangkin parjambaron dohot aek studio, las ma roha ni raja i manjalo. Dohonon nami ma songon didok ni natuatua: Sititi ma inna sigompa, golanggolang.